3000-ға жуық өнерпаз қатысып. Өзіме өзім сенімдімін. Әрине, кім болса да жеңіске үміткер. 700-ден астам үміткерден іріктелген. Талантты балалар өте көп, таңдап алу өте қиынға түсіп жатыр. Мен қазақпын мега жобасының 27 үздік сайыскері. Ай, баттың деп ұсынасыз. Әр жексенбі. Сенің бір түрді айтты өзің өзі, мен риза болдым. Жігерсіз айттым. Сенің мүмкіншілігің бұнда емес еді. Орындауың, дыбыстарды алуың таза. Келесі айналым жолдамасына таласады. Тек бір баға бар әлде жоқ.